This is Raikang again, aka Mama Bear and Angel Bear, and welcome back to our channel. So for today's vlog mga langga is na ako yung mga special guests. Yes, with S kay na ay dagan kay sila. So please help me welcome the Siquijor new D. Yeah. So yes, nami karon dire sa dagat kay mga ligo may which is perfect akong outfit. Charlams. So, muna siya mga langga. So, and naglungag na sila. So, let's have fun! And we are back again, guys. Atulod, muhugot di tuod ko. Para kaninyong tanan. Naniwala tud mi na sa kasabihan na oo, malawak ang karagatan, malawak ang dagat. Pero ano naman silbi nito kung wala naman naninirahang isda? Kagaya ng pagmamahal ko sa'yo, ano naman ang silbi mo dito sa mundo kung wala naman ako sa buhay mo? Ginoo ko. Jesus ko Ginoo di dara munang aso kay galungag galungag in tawon. Daghan mi. So, muna sila ang mga tiglungag. Mga lungag. Si Vincent, si Dave, or si kisa ni siya nga bear? Kisa ni siya nga bear? Demon's Bear. Dili oy. Mga langga mo ni siya ang ka-love team ni Angel Bear. Say hi! Then, si Charlie Queen. Angel, Baby June. Charles Angel. Kita ko ara ko Lahira ayo. dyan. Mutaj ba? Butang mutaj. Mutaj pa nga. Masarap nga mag-picture. Pero mas masarap mag-picture basta't kasama ang iyong future. Sige ra maligo bitaw para. Ginoo ko. So mga langga, we're back again. So the squad decided nga nami challenge nga himuon karon which is ang English only challenge. So, ready na mo? Gini ako ba? English bulan. Sa English mo lang. Fish dry fish. So, the challenge begin in 3, 2, 1. Okay. So Dave, what are you doing here? Standing. So, hoy, wala magbisaya. Na, dili magkadayma mong English, Ginoo ko. Ginoo gyud. It's okay for us. It's a prank. A few minutes later.
only. English only. Yeah. Okay, guys. Ano? So, we're eating right now. Guys, Yeah. We use our I hand. got. And we eat fish fillet de El Nino. Soya. Saya. Sayaw. What's the English of bulad? Saya. Soya. Or fish fillet, letter A, soya. Letter B, fish fillet de El Nino. Letter C, I don't know. Sige. We eat na. Dried fish with Dried sinugba fish. Ay, What is this? What's man? What is your question to me? Yeah. What is love? Love is full of successful. And love is blind. Oh no, love is love is It's a choice. yeah. And hi, ako may pangutana. Love is full of choice. English atong hahay ako igipangutana. no. Hi. No. Question. No, that's my question. That's my question. He question me. Oh, she question me. She. Okay. She. Okay, continue. Another. Another. What can you say about life? Life. I say about life. Yeah. my brain is like a traffic. Stop because that's not working. You know, Lagi matuwa. life is unfair because the other people. Oh my God. Oh my God. OMG. Oh, English. English is not Tagalog. English. Speak in English. Unsa man to? Dave, what can you say about Angel Bear? I thought that he is a beautiful. And prettier. Puppy. Sweetie. I like the view. Yes. You're my best view. So, mga langga, manamig kaon. So, over there. See? So, Guys. where are we going? There in So, let's go. Magbuting we. out there. Out there. So, mga langga. Speak English. English. Where's the front? Where's the front? English. Bees. Okay naman good. Hato atubangan din. Magtalikod ko sa tubangan. So, mga langga. So hot. Time check. It's already 1:30 something. And nag-boating. Oh my God, this is so freaking. What an idiot.
Langga Vlogs. And sa akong mga solid langga dira, please to subscribe sa ilang channel nga Siquijor New G. Because marami, we're spreading good vibes. Yay! So, what's up mga Langga Vlogs? So, yun sila. Hold up. Oy! Oh! Alam mahulog! Alam mahulog! Oh! Ego ba gimana? Kakawin ko muna. Balik man. Hey, what's up guys? What's up mga kanyuji? Vlog po ito ni Langga Vlogs. Langga Vlogs. Guys, kaway-kaway dyan guys. Kaway-kaway mga par. Wala ba yung mabitulon po ninyo sa kayan? Maluhay po mo kay Wawa. Story ate! Sorry, so mga langga. We're having fun. Kinggol kayo ko. Karon day guys, ang mga Langgas vlog. Dahil no sara na dito ko hari kaya kung mga kauban gibiyaan ko. Gimahal ako sila. Hoy! Guys, please subscribe to our channel, Siquijor Newsy and Langgas Vlog. Yeah. And guys, yaha dito ng vlog karon. Very bongga. Bongga na bongga. Like Coral. Opo. Reaction ka na. Reaction paper. Sige na. Kanang Untay may message. message. Ang message sa pwede lagi Bisaya ra. English only. Padayon sa imo English only. English. English. Padayon sa programa. Hoy! English Sige. good. English. Gani. Oy, pagpuyo ra mo black Ay, basta ka ng tubig ka. Dili ka na ako siya. English. English only. Ay, ginoo ko. Play na? Miss Meljay, please continue to your channel, to your vlog because there's many people watching you or following to your channel because your channel is very happy and more fun. Yeah! Boom! So sa mga kong
sa akong mga solid kalangga dira, please to subscribe sa Siquijor New G channel, YouTube channel, kay ilang mga vibes is super maka good vibes kayo. Makawalag stress. So please to subscribe and also hit the notification bell para ma-notify mo sa ilang mga upcoming videos. And karon di ay is na may gihimong challenge nga murag epic fail siya. Feel na ko epic fail. Pero super nalingaw ko kay nag-voting me and sila nangalikod dagat. So that's all. Angel Bear! So, what's up mga ka-Newg? So, naami bagong... Ikaw nga, message mo gong. Ako ang message, don't forget to subscribe sa Langga Vlogs. Kay nindot ka na yung mga challenge. Then ma-challenge din. Huwag yun, legit kayo, promise, legit kayong vlog. Subscribe mo. Please subscribe and click the notification bell para more upcoming Kay videos. malingaw mo sa iyang vlogs. Yeah. Promise dito, basta makita mo sa iyang vlog, kabalo ko makalukso-lukso lagi mo. Oh, Tungod sa nice one. kakilig, maanak-anak lagi mo. talagang mapa-expect kayo na maganda talaga. That's it for today's vlog, and thank you so much to Siquijor New Generation. So mga langga, please do subscribe to our channel Langga Vlogs and Siquijor New G, and also hit the notification bell so that you will be notified if we have a new upcoming video. So also don't forget to Like, and comment, and share, So thank you so much for watching, because we're just spreading good vibes and love to everyone. God bless. Keep safe. Keep safe, everyone. Keep safe, Newg. Mwah, mwah, mwah.